Merheba, nameyê mi Hîranur. Ez şina sinifa şeş. Hîkayeyê mi Cinîyê Mala. Yo roj mala cinî ra vûna, cinî, ez bi mi ti zewicena? Cinî mala ra yers bena. Mala, ti aqil xwu ra feqîr, ez ti ra zaf hes kena, ez şina zewicena? Mala üzülmüş bî, keye ra vejyena, cehde ra şina. Hevalê warena, hevalê vûn, mala, ti çi üzülmüş bî? Mala vûn, hal mesele cinê wa îna wa. Ez cinê va, cinî ez bi mi ti zewicena, cinî ma ra yers bena. Ez anlamiş ke cinî ma ra zaf hes kena. Hevalê vûn, ti înanmiş ke, wala nivana na çoresi vejyen. Mala vûna, cinî ma ra zaf hes kena. Hevalê vûn, bî oyun bikerd. Ez şina cinî ra vûna, mala merd. Mala nimerdim, ez a vasîyet kerd. Ez bimirse ti cinî ma zewij. Mala vûna tamam. Mala şin kefen ken zerrîne tabut. Hevalê şin cinî ra vûna, cinî, mala merd. Cinî bermena, vûna, mala ti merd, ez se kena, ez watir verda. Hevalê vûn, mala nimerdim, ez a vasîyet kerd. Ez bimirse ti cinî ma zewij. Mala, cinî dona xwu ra, vûna mi rez vate, mi rez vate. Mala tabut ra vejin vûn, erî cinî, kunkili bayit ra, ez ra çeq vate bin zewij. Hîkaye mi qedîya.